Nnan kaw na tinang grai myit katu, grai sharawng, grai ra na, ta la ai dawdan lam hpe, shoi chyum dum wa yang, yak wa yang, aput apai nga na grai shaga wa ai. Hello, News Cham kaw na mara ya taw nga ai, Abara Yu ngu ai podcast episode 8 kaw na yawng hpe bai hkap taw la ai law. Ndai podcast ni gaw, nang na better version byin wa na hta confidence grau na nga ai hte, independence grau byin na matu, grau na gaw ndai self reflective byin na matu yaw shada let galaw da ai podcast ni rai nga ai. Anhte ni tinang ra, dum na tinang galaw mayu na ta la ai bungli galaw wa yang she grai shoi chyum dum wa ai zawn nga, grai yak wa ai zawn nga, n galaw yu shi shaloi barang gaw, grai pyaw na zawn, grai masan sa na zawn nga, awngdang loi dik na zawn nga hkam sha ai. Ga shadawn hpa baw i nga yang, dai dinghkrai ja gumhpraw tam ai bungli hpe anhte yu yang, kadai na npu kaw ma n nga ai, bungli galaw ten hta ma free dai byin ai zawn, masan grai sa, ngu na mu ai. Rawng magam bungli ni hpe bai yu yang mung, grai awngdang na zawn, shata gumhpraw hte grau shang na zawn, ayen na smart chya chya rai na nga lu na zawn re hpe anhte mu ai. Dai zawn re, grai law ai, grai law re ai, dai magam bungli ni na tinang hte manu dum dik sai, tinang sharawng dum dik sai ngu ai bungli ni ahkaw ahkang ni hpe anhte lata la galaw chye ga ai. Okay, ya gaw nu, tinang nan hkam wa maga hku na tsun dan na mayu ai. Nu ya galaw taw nga ndai bungli hpe atsawm sawn na lata wa ai re ai, galaw mayu dik ai bungli ma re ai. Yang galaw wa yang she tinang hkrai sha yak wa zawn nga, manghkang ni mung tinang kaw sha sa wa zawn nga, hparan ra ai manghkang ni n htum hkraw ai zawn nga hkam sha ai. Yang kalang marang yup n hkru ai, kalang marang sha na shata gam kau ra ai, kalang marang manaw manang ni hte pyaw na rau nga na aten ni hpe tat kau ra ai, shani tup gade ba tim bungli bai matut galaw ra ai. Dai lam ni hpe, nu na manaw manang ni hpe, shanhte na man kaw, nta masha ni na man kaw, yak hkak ai lam ni, jam jau dum ai lam ni, tsun ngoi ai ten ni hta nga ai. Rai gaw, tinang dinghkrai mung, gara hku tsun na, yubak hkrum taw ai zawn nan nga, hkam sha na aput apai nga bungli ni grai law hkak galaw wa ga. Nu na mentor ni, sara ni hte hkrum ai hpang, laika ni hti la lu na, tinang hkrai atsawm bai dinglik la lu ai hpang gaw, ndai hkam sha lam gaw tinang hpe n woi ningbaw kau hkra tinang sha ahkyak ai ngu hpe sharin la lu ai. Tsun mayu ga gaw, nang ra na galaw ai bungli, nang lata la ai bungli nang n galaw yang mung, bungli dai gaw sak hkrung ai masha ma n re ai, nang hpe hkan kawa wa na ma n re ai, nang gaw tinang galaw na lata la da sai bungli hpe tinang galaw, tinang sha chye ai. Nang gaw chyeju hkrun lam hkawm ai masha ni put apai nga yang, chyeju hkyinlut ai nga ga si hpe, anhte na sara num tsun ga hpe bai dum wa ai. Okay, rai gaw, ya gaw, ndai aput apai nga masha makau kaw nga na madat ai wa hku na bai tsun dat na. Nu na bungli kaw hkrum ai, ndai client langai a lam, ga shadawn jaw mayu ai. Rai gaw, shi na bungli, nu atsawm ma n chye ai. Shi hpe chye gaw, nu gaw bungli sa ap wa ai majaw, dai ram sha chye. Bungli galaw nga ai ten, anhte bungli kaw nga ai masha yawng hkra hte gaw, shada atsawm ma n chye hkat ga ai, rai timung bungli rau galaw taw e, n bung ai shara buga ni kaw na, sa jaw na bungli galaw ni re ai. Rai gaw, dai hta shi gaw, shi a bungli na gade daram shi jam jau ai lam, gade daram shi a bungli na masha ni n kaja ai, arawn alai n hkrak ai, gade daram shi bungli hpe roi sha ai, yu kaji ai, gumhpraw n shang ai, arang hkrai chyu bang ra, tinang maga kaw na arang hkrai chyu bang ra, nga na nsam hte hten e, aput apai nga na tsun nga lu ai. Rai nu ni chyawm gaw, madat ya ai. Okay, shi na mayak hte shi rai nga na re ngu na nu ni sawn ya i. Rai timung, dai bungli galaw ai ten, dai zawn nga sa aput pai taw yang, madat ai ni gaw, shi hpe sa shak hta, anhte ni wa shi hpe sa shak sa taw i. Na yang, shoi shachyum ya ai zawn nga, anhte hpe take action di ya rit, nga na, dai hku nga na zawn lachyum pru wa, rai gaw, shada da grai chye hkat ai ni man n re ai. Bungli rau sha galaw taw ai. Rai gaw, dai zawn nga aput angun nga, galaw dan taw ai gaw, kaja, anhte madat ai ni ma, shinggan kaw na yu ai ni ma, mu yang, grai au ai. Rai gaw, hkrit ai wa a man e she, kaka re htit nga ga malai hpe ma bai dum wa ai. Aput na masha a man e gaw, aput na hkrai hkrai, aput na lam ni hkrai hkrai mu wa. Na bungli nang lata la ai. Nang awng dang yang, nang hkrai sha awng dang na re ai. Nang aput angun nga na galaw timung, galaw ra ai sha re ai. Akatsi nga na galaw na nga timung, ngut mat na sha re ai. Gaw, manang ni na man gaw aput angun nga tsun hkawm yang, bungli ngut wa na mat n re ai. Rai yang gaw, byin ai wa a maga hku na mung, madat ai wa a maga hku na mung, tsun mat wa sai hte maren, ya gaw myit mang ai, tinang myit mang la ai maga hku na bai tsun mayu ai. Lata la ai lam n galaw shi ai kaw na hkrum wa mai ai ni, pyaw hpa mada, shoi hpa mada rai na, jau sawn da ra ai. Rai gaw, hkrun lam hkawm ai masha langai mi, dai hkrun lam lapran gaw hkrum wa mai du hkra ladaw a lam ni, jau na n sawn da ai rai yang, kaja ja nan byin wa ai shaloi, hpa she n chye galaw hkra rai nna, ndai ta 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 chye mat wa ai. Rai gaw, dai lam ni yawng hpe sawn na ndai lata la sai bungli hpe she, hpa rai ngu a put angun di taw na, i rai. Rai gaw, nang n galaw timung, dai bungli gaw nga taw na sha re. Rai majaw gaw, tinang ra na lata la sai dai bungli hpe put angun di na hkum galaw, smart nga nga hte jawm galaw nga ga, tinang a bungli a lam hpe manaw manang ni na man kaw put angun nga di na grai au ai ni masha ni n tai wa ga, rai gaw, bungli hta smart byin ai ni tai sa wa mu ga, ndai bat na podcast hpe gaw ndai hte mi garan kachyan ai lai sai, chyeju kaba sai, hpang na podcast ni hta bai hkrum ga. Bye for now.